Xab, kuv hluas nkauj tiag, ua cas koj pheej tseem khaws kuv poj niam dua tsi? Thaij tau ces khaws xwb mas, thiab thaij ua ntej koj yuav na. Koj paub na, qhov poj niam wb niaj hnub muaj teeb meem na, vim koj pheej tseem khaws tej duab na. Koj twb tau tus neeg na es kuv khaws daim duab xwb es koj chim tag npaum no los? Tus yuav chim mas yog kuv. Koj paub tias thaum wb ua nkauj ua nraug na kuv hlub nws tshaj plaws. Kuv hlub hlub nws kuv thiaj tsis ua cas rau nws. Koj tus ntsej muag ntawm koj tuaj txog no nphoo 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 rau plam os koj thiaj tau yuav xwb mas. Tus yuav chim siab mas yog kuv tus na. Kuv saib zoo li Ntxawm neb ua ke tau ob xyoos no, Ntxawm kuj nyiam koj kawg, koj kuj nyiam Ntxawm kawg, tiam sis zoo kuv tsis muaj dab tsi li na, zoo li koj ruam dhau lawm no me tub. Txiv, kev sib hlub no yuav tsum tau siab txias txias, ua dab tsi tsum qhuaj pees qhuaj pais txiv. Yog los mas, ua qhov twg los nim khuab pees khuab pais os. Lwm hnub koj laus li kuv no ces koj mam li los zaum hauv luam yeeb pub pauv li kuv no ces hnov dej yeeb thooj nrov lug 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 khuv xim lug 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 khuv xim. No ces khuab pees khuab pais no ces qhov twg los yog cua xwb ces qhov twg vuag tsis tau li lawm. Thaum kuv tseem hluas li koj na, kuv ua txiv qeej thoob zej thoob zos na, Nkauj Iab thiab Maum Nplas thiab Maum Nplooj lawv na, tuaj raws kuv puv zos na. Kuv mus ua teb puag pem roob suab na, Nkauj Iab thiab Maum Nplas thiab Maum Nplooj lawv na, tseem lawv kuv qab tuaj pw puag pem thiab na. Kuv tsuas tias rau siab ntso mus tua nas tua noog txhua lub kaum dej kaum hav, kuv tsis nco qab los tua Maum Nplooj thiab Maum Nplas lawm. Tam sim no kuv thiaj li khuv xim tag npaum no tsob tom tsuas. Yog los mas, cas koj nim khuv xim luaj li os? Khuv xim tag npaum koj cas tsis yuav? Txog hnub no mas hais os. Yog koj yuav thab kuv no ces koj ib nyuag twm kom kuv paub thiab na, kom kuv ho ib nyuag maim me ntsis kom txhob raug kuv, kuv ho zoo tau xub koj thiab nawb. Hais tsis mog, lub no mog, lub qhia rau koj ua ntej, es tseem qhia cas ntxiv lawm. Yuav tau xub ces tau xub xwb mog. Ua cas kuv hais txog Maum Nplas Maum Nplooj lawv thaum twg mas cas koj yuav kub yuav ntais tag npaum li koj na? Kuv tsuas qhia me tub me nyuam kom paub a na ntej xwb na. Ho yog koj ib leeg thiaj li txawj khuv xim xwb yog, kuv mas thab txawj khuv xim kiag, kuv tsis khuv xim kuv tus me nkaj lauj thiab mog. Koj khuv xim npaum cas koj kuj mus yuav nkaj lauj es koj tseem nrog kuv nyob dab tsi thiab? Es koj ne, koj xub hais ne. Me thaub, laus lawm os, tsis txhob tsab tsab ntse os. Kuv txaj txaj muag tuaj pe koj tom dab laug lawv li os. Kuv tsuas pe ib zaug puag thaum uas yuav koj xwb os. Tsuav yog poj niam es txawj hnav tiab txawj sia sev xwb ces yuav tus no xwb los mog. Ho yog, tseem hais li ko thiab ces ib ntsis xav mus yuav tau tus niag tsis raws siab xav es paub li paub li xwb. Pog thaub, ces koj yuav tsis txawj xav li na. Cuag li thaum kuv tuaj yuav koj na, khaws nkaus ntawm teb kev xwb na. Tib los ua neej laus li no na, twb yog poj niam lawm thiab na, es cas koj yuav xaiv tag npaum li koj? Lawv mas lawv os, peb mas peb os, peb yeej zoo txaus txaus peb lawm os. Tsuas niam thiab txiv lawv txom txom nyem xwb thiab me ntsis haus haus yeeb xwb. Tsis tas li ntawd los peb caj ces me ntsis pluav pluav ntswg no xwb os, dua li tom tej peb tsis xiam hais kiag li na. Yuav mus saib npua teb saib tus qws no xwb na. Xav, koj coj kuv tus dej neeg mus tsi nram koj? Tuaj saib npua teb xwb. Tsaus ntuj tsaus teb nti no saib npua teb los ntawm no kuv sim xyuas neb tus npua teb sob. Koj cia li yuav kuv tus nej nas hmo no na, koj tsis yuav mas koj mag kiag na. Tos peb hlais nplej tag rau. Koj yuav tos hlais nplej tas ua cas koj ho yuav maj coj tuaj xyuas npua teb dab tsi na yog? Koj yuav mag tam sim no, koj puas coj mus? Koj puas yuav? Niam, thov koj, kuv ua txhaum ces kuv mam li yuav. Twb yog kuv nyiam dej nag heev kuv thiaj li coj mus saib npua teb. Oh, my sons, you drinking too much. You must have big problems. I am Father John. You can talk to me. Es peb haus npias no es txhaum koj thiab los? Es koj khoom khoom li los? Ua cas koj tsis mus qhia peb cov poj niam ruam ruam no nram tsev na? Peb ntse txaus na. Father, yes, we better go. No, no, God has given me power to teach these people. No, Ntxawm niam tuaj hais rau nyab hais tias koj mus tham tham Ntxawm, Ntxawm muaj me nyuam lawm no ne. Yog muaj me nyuam yog kuv li, kuv twb tsis tau ua li cas li. Ua, hais yau me ntsis mas, hais nrov luaj li. Es kuv twb tsis tau ua cas, wb tsuas phooj ywg ua ke, mus ua ke tuav tes xwb na niam, twb tsis tau ua li cas li na, twb txawm yog ntshai no twb tsis ua li cas rau li na. Ho yog koj ces kuv yeej tsis ntseeg siab li os. Koj txiv nej cov noob ces thaum koj txiv ua hluas nraug koj txiv muab tej me noob nom coj pov tseg txhua lub zos tas li los mas. Koj tsis txhob nog txim hnyav hnyav rau kuv ris na. Kuv tus no na, ncaj tshaj hauj sam lawm na. Yog tsis yuav koj no xyov puas chwv koj thiab os. Ho yog thaub, cas tsis paub txaj muag li os. Tus me uas tos twb tsis tau luag cev ntais twb chwv tas yog leej twg na? Pog thaub, tej nyuag koj koj tseem nco tau thiab los? Yog koj tseem nco tau ces cia koj yeej koj. Ua cas nco tsis tau na? Luag lub neej lauj, phua hlo luag lub neej li las. Kom nws nqes tes, tab sis koj cem cem, hnub no wb tus me nyuam ruam ruam tsis paub nqes tes li. Luag lwm tus nqes tes lawm, wb tus tub quaj quaj lawm. Koj daws tej teeb meem no, lav tej teeb meem no kom tas na, kuv tsis lav lawm na. Ho yog, tsuas no nws ruam ces kuj tsum xwb mog. Txawm yog ruam ruam li lawm kuv thiaj li qhia ntag, qhia kom nws paub, thiaj muab piv txog Maum Nplooj thiab Maum Nplas nkawd. Koj niam khib cuag nkaus li, nkawd tseem nyob ntawd na, nkawd twb tuag puag thaum ub lawm na. Hais txog Maum Nplooj thiab Maum Nplas kuv yeej tsis tseev li mog, nws txawm tuag los kuv yeej tsis khes li mog. Vim nws koj yog thawj tug ntawm koj ne. Cas qhov twg los koj yuav tias hais txog thawj tug thawj tug xwb na. Ua cas kuv hais txog Nkaj Lauj koj npau thiab na? Nkaj Lauj ces koj mog toob tauj tiag. Mog phem dab tsi koj tau mog tawg. Ua cas hais lus saib tsis taus luag li? Hais tsis koj li xwb mog. Luag tej hluas nraug hais lus zoo zoo lawm ua li koj ua los? Es kuv ho ua li cas no? Ua tej plab no mas. Yog, tsis nco qab lawm os. Koj cia li yuav kiag kuv hmo no na, koj tsis yuav kuv tuag kiag no. Tab sis koj tuaj coj kuv tim tsev os, kuv tsis los thawj. Koj tuaj dab tsi ne maum? Ua li hoo maum loj nram uas Koos Thej lawv xa kuv tuaj quaj niam Npliaj Yob, niam Npliaj Yob koj yom? Kuv los mas muaj dab tsi? Ua li lawv sau ntawm no mas lawv sau hais tias niam Npliaj Yob tau muaj ib plab me nyuam ib xyoos thiab 12 lub hlis lawm tab sis mas plab me nyuam lawv pheej tsis yug li na. Kom kuv tuaj quaj saib yog tim li cas no kuv lais ngas mus rau lawv, lawv thiaj paub pab cuam no. Ua, koj tus neeg ntawm koj ces koj tsis saib zoo li, luag tej txiv twb tuag tau kaum tawm xyoo tsis muaj txiv. Yuav muaj me nyuam qhov twg no es leej twg hais rau koj tias kuv muaj me nyuam no? Koj lub plab loj koj tsis yog me nyuam los? Yuav lam yog me nyuam na, koob hmoov nyob no xwb na. Es koj yuav kuaj quav los yuav kuaj dab tsi na, kuv tsis muaj dab tsi koj kuaj na. Thov txim, nej lub npab lej thij yog li cas? 399 os. 399 no yog? Koj tus nais maum na, koj lam tuaj hais lus saib tsis taus peb li. Tuaj los dab laug? Tuaj mas, koj tsis tau mus Mes Kas los? Nyab, es tus no txheeb koj thiab cas koj hu ua dab laug na? Mas rau hu los tias rau muab tau 2000 dollar los rau koj thiab kuv no, kuv tuaj nqa uas kuv txhiab coj mus yuav ib lub mus tau coj caij. Tsham mib, tsham mib, rau los mus txog tav twb tsis hu nyuj foom rau kuv na, es muab nyiaj qhov twg xa los rau koj thiab kuv na? Niam hlob, tiag tiag os, kuv nrog Rauj tham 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 ces lub thau xam mas tas li tas kiag ces kuv tsis deev ces kuv tuaj no tiag, kuv tuaj nqa kuv pham nyiaj mus yuav lub mus tau coj caij. Ntuj, ua cas yuav ntshaw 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 yuav ua npau suav toog los xa nyiaj rau koj, niam tuaj nqa nyiaj ntawm kuv. Koj tus ntawm koj mas luag hais tias ntshaw ntshaw ua npau suav toog yog koj tiag lauj. Ua npau suav tiag. Nag hmo noj hmo tas cia nrog poj niam tham tham yuav tsheb no na, Lub npau suav rauj xa nyiaj los no thiaj tuaj nqa nyiaj. Ub, ntshe npau suav tiag. Ab, cov tom xiam hlwb, npau suav thiaj cas tuaj nqa luag nyiaj thiab. Hello. You happy now? Hello. Yes. Are you happy? Nali. Yes, happy now. Pom laus no mas thaum twg tuaj los npav khawm luag tej nyab hluas xwb na ha. Tuaj no koj niam. Yus, yus, khaws ntev dhau lawm. Khaws tus no thiaj li. Tus no, tus no mas yeej meem haj kom ntev ntev na. Haj tiag tiag kom ntev ntev, haj ntev ntev na. Ai, daim nyuag duab xwb, daim duab txawb nrog koj hais lus los? Koj twb tau tus neeg na, cas koj mob siab tas npaum koj na? Tau tus neeg los yeej xav kom tau tag nrho lub siab thiab los mas. Es vauv lub siab leej twg nim muab nqa lawm, koj nim tsis tau lub siab, koj tau tus neeg xwb na. Es txawm siv tau kiag ib tug niam yau los txawb raws koj qhov chaw los cas koj nim mob siab luag na? Muaj li no ces twb ze ze qhov ntawd los mas niam, koj tsis paub xwb os. Koj mus twg na? Tsab mis nkaus sib ceg kuv mus saib. Saib tsis na, koj mus nrhiav qw los? Yuav tuag cas ne, no tsis tau tsis nrov ne, tsov tom los ne. Coj kom los koj yuav mus xwb, koj yuav muab kuv nrauj, ib los ob los los yuav mus pem Thaib xwb. Yog li koj nyob twj ywm, kuv mam nqa koj lub plab tuaj rau koj tso, koj mam mus na. Ib tsam nws nyob kuv nco nco koj. Kuv nqa kav tsij mus nqa os, cuag cuag kuv tsis muaj sij hawm nrog koj nyob li no li os, pais. Hais rau nej, peb cov poj niam ces txog thaum ua tawv npaum li no ces txiv neej ces kawg nyoog xwb na. Yog. Thaum saib me rau peb cov txiv neej xiam xwb dhau yom. Yog kawg na. Koj niam, kuv hlub koj. Kuv los pov khawm thiab. Tiag tiag, koj txhob khiav ne. Tsam muab plhus. Tau qhov liam mas coj mus xav. Zag nuav tsis zoo li zag ua. Yog mas, ces ua qhov qis tag li.